Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia video-ona. Anga Arik Marak, da·alni tarik February-ni 10, Sukrobar sal. Ia video-ba adita koborrangko knaara. Angna skanggipa kobor, JDSSM Christian-rangko ST list-oniko ra·galchina gita dabia. Christian-rangko Scheduled Tribes ST list-oniko ra·galchina gita RSS-ni dakchakako man·gipa Janajati Dharma Sanskriti Suraksha Manch, JDSSM-ni dabiani kosako ku·rang ku·sakoba on·janigimin Congress Party Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio-ko aro a·dokni BJP dilgiparangko matnangataha. Mija Bristibar salo Congress Bhavan-o kobor ra·timgiparangna aganingon BJP-ni chong·motgipa chanchianiko aro miksonganiko uamang a·palona nakatataha aro parak pasak ong·ataha aro ian Article 371A-ni ning·o Nagaland a·dokna on·gipa special status-ko ra·galna miksonganiko tariani ong·enga ine AICC Media Coordinator Sujata Paul aganaha. A·songni jakgitel ong·ani ja·man Article 371 aro Scheduled Tribe-ni niamko on·ahachim. Aro ia niaman nang·ni a·chiga jat toromko rakkiani ong·achim. Aro a·palchini manderangko nang·ni a·chigako ra·sekna gita champengenggipa niam ong·achim. JDSSM dolrang a·brini jatrangni ST status-ko ra·galna gita dabiasan ong·ja. Indiba Constitution-ni Article 342A-ni amendment-koba ra·galna gita dabiaha ine Sujata Paul aganaha. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma-ba ia JDSSM-ni dabiani kosako ku·rang ku·sakoba agangija jrip-jrip dongaiaha. Maina Guwahati-o a·bri jatrangko chadrapna aro uamangko ma·talatna gita JDSSM miksongenga ine uiataha. Guwahati songjinma donggipa Christian-rangko chadrapenga. Indiba JDSSM-ni kosako maina ja·kuko de·ja? Iana BJP sorkari aganchakna gita nanga ine Paul aganaha. Minggipin bilsisa mangmangon a·song gimikko Christian-rangni kosako chadrapani chang 365 a·selrang ong·aha. BJP-ni miksong chanchiani bidingo mikrak simsakna gita nangengaha ine Sujata Paul Nagaland a·dokni manderangko didiataha. BJP a·doko re·anggipa chango ge·12 seat-rangko man·genchim ong·oba JDSSM-ni kosako aganna gita jechakenga. Indake Nagaland a·dokni manderang BJP-chi sinjetako man·engaha. Aro Uttarakhand aro Gujarat-o BJP-chi rikenggipa sorkarirang a·bachengao Uniform Civil Code, UCC-ko ra·gatna gita committee-ko songaha. Aro Article 371A-ni ning·o special status-ko jemangan name dongengachim, uandakgipa biap jekai Nagaland a·dokona UCC-ko maikai BJP ra·bana gita am·enga ine Sujata Paul sing·doataha. Na·simang Nagaland a·doko songdoenggipa Naga a·bri jatrangko aro uamangni gamchatgipa identity-ko ra·chakjawaman, ma na·simang dingtangmancha bilrangko ra·seke katna gita chanchiengama ine Congress BJP-ko sing·doataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Re·anggipa salo Turkey a·songo namen bangreangahachim. Iani koborrangko knangskana. Turkey aro Syria a·songo bangreao sigiparang gimikchi da·o dipet sak 16,000 gapjok aro bang·a manderangan cha·ani ringani gri ong·enga ine koborrangko man·soenga. Turkey aro Syriao 7.8 magnitude bangreanganio sianggiparang mija Bristibar salona sak 16,035 gapaha aro bilongbe sinaniko man·enga baksanan hajal baten cha·ani ringani gri ba cha·ani ringani donggija dongtokenga ine mija salni bako koborko man·soaha. Mija Bristibar salni bako Turkish Disaster and Emergency Management Agency, AFADO-ni parakatani gitade, sianggiparang sak 12,873 gapjok aro jokom ong·giparang gimik sak 16,937 manderang saknaaniko man·aha ine uiataha. Indake ong·eon mongsongbate dam 10 jorango ia a·sel ong·anio bilongbatangaha aro uarangara Adana, Adiyaman, Diyarbakir, Gaziantep, Hatay, Karam, Anmanras, Kilis, Malatia aro Osmania aro Sulipha ia jorango bilongbate bang·reangaha ine koborna u·iataha. Indake sak 113,200-na baten rescue ka·gipa dolrangko da·o sandianiko dakatenga. Aro gimik sak 20,844 manderangko bang·regipa biaponiko naljokataha. Sak 4,607-ko rama gita aro sak 23,437-ko bangbango bilgipa gita sanram biapona watataha. Indake Turkish Foreign Ministry baksa aganrike gimik sak 5,709 manderang gipin a·songoni dakchakgiparangko watattokaha ine koborrangko man·soaha. Naljokatgipa ba rescue dolrang baksa kombol, noktip cha·anirang aro psychological support team-rangba ua a·sel ong·gipa biapona sokbaaha. Gimik sak 92,738 family tent-rangko naljokrigiparangna dongchakna gita rike on·aha ine AFAD aganaha. Unbaksa bol 5,557 garirang, excavator, tractors aro dozer-rangkoba ua obosta ong·chakgipa ba obosta ong·batgipa biaprangona watataha. Indake Syria songjinma mangmangon gimik chi sigiparang sak 3,162 gapjok ine CNN-oni koborna paragataha. Syriani White Helmet-oni aganani gitade somairang re·angrikrikenga aro sak 100 baten nokdangrang ua nokchura be·grugipa dongkuenga ine BBC-oni koborna paragataha. Unbaksa Second Antion janggiko jokatna gita nangenga ine agandapaha. WHO-ni ua obosta ong·gipani bidingo indake aganaha. Hajal manderang da·o janggi mangmangde jokkuenga. Obostarang namjabatenga, unbaksa chirang, wa·arang aro bijolirangko nangenga ine u·iataha. Bang·a nokdangni manderangan da·o be·grudapgipa biaprango dongkuenga aro uamangko jokatna gita rakken rescue dolrang kamrangko ka·enga ine koborrangna u·iataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskanan, Mizoram a·doko cha·bokani mamilao Chief Minister-ni jonggipako patoko donata. Mizoram a·dokni skotong Aizawl-o dingtangmancha katchade cha·bok rusiani mamilao bilsisana sakdok manderangko patoko donataha. Kachario bichal ka·gipa sakdok patoko donggiparangni gisepo Mizoram a·dokni Chief Minister Zoramthangani chonbatgipa jonggipaba dongpaa. A·rang ko·na gita aro bil gnanggiparangni chittirango tol·e soi ka·e sorkarini dakchakgipa tangka paisarangko man·ani gimin ia sakdokko ra·e on·na gita nangaha. Aro Aizawl songjinmani Electric Veng-o donggipa Vanlalchhuana Mizoram a·dokni Chief Minister Zoramthangani chonbatgipa jonggipaba ong·achim. Aro ukoba ia sakdok baksa bilsisana patoko donataha. Ia sakdok patoko donako man·gipa uamangko tol·ani gimin 420, sakgipin gamjin aro tol·na miksonge tol·e cha·boke cha·ani gimin 467, 468 aro 471 aro namgija dakani sasti 124 IPC section-rango ba ia section-rangni ning·o uamangko ra·e on·na gita katcharie nangaha ine koborna u·iataha. Aro da·o iamangko bilsisana patoko donataha. Ia koidirangko sakprakon gong lak 20-ko dai gamchina gitaba katcharie aganaha. Aro uamang ia dairangko gamna gita man·jaode uamang sakprakon bilsi 10-na patoko dondapangna gita nanggen ine katcharie u·iataha. Ia bang·gija koborrangkosan ia video ra·baa, koborrangko knanganina sakantikon mitela.